Jóhanna Sigurðardóttir forsætisráðherra verður gestur okkar eftir augnablik og við spyrjum hana hvaða aðgerðir verði farið í til aðstoðar heimilunum í landinu, niðurskurð í heilbrigðiskerfinu, hvers vegna aðildarviðræður við Evrópusambandið séu ekki eins aðkallandi og þær voru fyrir mánuði, hvort og hvenær megi búast við skattahækkunum, breytingar á yfirstjórn Seðlabankans og ýmislegt fleira. En við byrjum á Jóhannu Sigurðardóttur sem sest hjá Þóru Arnórsdóttur. Velkomin Jóhanna. Já, þakka þér. Ég held að mér sé óhætt að segja að það hefði sjálf verið gerðar jafn miklar væntingar til ráðherra og ríkisstjórnar í jafn erfiðri stöðu. Og mér langar til að byrja á deginum í dag. Það var alveg klárt að þú ætlar að skipta bankastjórn Seðlabankans. Gastu gert eitthvað í því í dag? Já, það var nú hluti af þessum degi einmitt farið í þá. Þetta verið strangur og erfiður dagur en ég hef verið að undirbúa frumvarp að þér varðar endurskipulagningu á Seðlabankanum. Við þurfum að endurreisa trúnað okkar við alþjóðasamfélagið og fjármálakerfi okkar hefur beðið mikla hnekki og trúverðurleikinn hefur brostið og það er mikilvægt að endurnýja hann og það hef ég gert með því að ég hef gengið frá frumvarpi sem að ég mun leggja fyrir ríkisstjórnina á morgun. Og hún felur í sér gagngera breytingar á Seðlabankanum. Hún felur í sér að það verði skipaður einn bankastjóri, faglega ráðinn bankastjóri og auglýst staðan og það verði tekin hér upp breytingar á peningamálastefnunni. Staða Seðlabankastjóra verður auglýst? Já, en ég hef jafnframt tilkynnt Seðlabankastjórum öllum í dag að það sé vilji ríkisstjórnarinnar að leggja fram þetta frumvarp með fulltingi Framsóknarflokksins og við erum auðvitað eftir að ræða við hann það mál. Hvernig tóku þeir því? Já, ég sendi þeim bréf núna síðdegis í dag þar sem að þessi vilji ríkisstjórnarinnar kom fram það að það yrði endurskipað í bankaráðið og með nýjum lögum. Og í millitíðinni þá hef ég óskað eftir því við alla þessa 3 bankastjóra að þeir láti þegar af störfum og að sami verði við þá starfslok. Veistu hvað það mun kosta? Nei, ef að þeir fara að vilja þjóðarinnar vegna sem ég líti á að þetta sé vilji þjóðarinnar að breyta hér og endurskipuleggja bankan þá hljóta þeir að ganga til liðs við ríkisstjórnina það að við að gera okkur kleift að endurskipuleggja í Seðlabankanum. Það er grundvallar atriði við verðum að endurreisa þennan trúnað sem ég sagði að við þyrftum á að halda til þess að geta haldið áfram okkar vinnu með því að byggja upp atvinnuvegina og traust fjármálakerfi og þetta er leiðin til þess. Það tekur tíman á málinu í gegnum þingið en í millitíðinni að þá hef ég óskað eftir því við þessa 3 bankastjóra að þeir biðjist lausnar og við getum samið starfslok við þá. Það kemur þá ljós í nánustu framtíð. Annað sem hefur vakið athygli í eitthvað verkefnaskrá, það er það að Samfylkingin var orðin, má segja nokkuð lítið viðþolslaus í janúar. Hún vildi fara í aðildarviðræður við Evrópusambandið sem allra fyrst og ætlaði bara að bíða fram yfir landsfund Sjálfstæðisflokksins. Nú bregður svo við að það er ekki minnst á þetta í verkefnaskrá þessarar nýju ríkisstjórnar. Já, ég hef haldið því fram og ég held að það sé alveg rétt að við séum samt komin skrefi nær Evrópusambandi með samvinnu okkar við Vinstri græna vegna þess að hér er opnað mikla stjórnsýslu umbætur í þessari verkáætlun og þar er meðal annars opnað á þjóðaratkvæðagreiðslur í þessum umbótum sem við erum að leggja til og þar með að það sé að bera það undir þjóðina hvort við göngum til aðildar við Evrópusambandið eða ekki. Hvort við göngum til aðildar eða aðildar viðræðna? Við erum að tala sækja aðild. Ég er ekki að tala aðildar... Þú vilt fara í atkvæðagreiðslu aðildar viðræðna? Nei, ekki aðildar viðræðna, það er ekki rætt það. Heldur eftir samningin, eftir samningsgerðina. En hversu lengi má þá bíða þegar ykkur fannst þetta svo brýnt hér bara í síðasta mánuði? Já, við gerum okkur grein fyrir því að í samstarfi við Vinstri grænar sem ekki hafa lýst stuðningi við aðild að Evrópusambandinu að þá það ekki gert með að þessi ríkisstjórn setur en við munum geta búið í haginn fyrir það að ef að það kemur hér ríkisstjórn sem að
vill sækja aðild að Evrópusambandinu þá verður það auðveldara. Ég minni á það að Sjálfstæðisflokkurinn var nú búinn að tefja þessa umræðu með því að fresta sínum landsfundum þannig að það var alls óvíst hvað kæmi út úr þeim viðræðum eða kemur út úr þeim viðræðum. En eftir að segja að ef þessi ríkisstjórn situr áfram eftir kosningar að þá verði Evrópusambandsaðild ekki á dagskránni? Ég ekkert að segja það. Það vita allir að við í Samfylkingunni teljum það mjög mikilvægt að hefja hér aðildarviðræður og sjá hvað við fáum út úr þeim aðildarviðræðum vegna þess að menn vita auðvitað ekki hvað þeir fá í samningum við Evrópusambandið nema að láta á það reyna og það er eindregin ósk okkar og við verðum bara að sjá til hvernig staðan verður hér í að loknum næstu kosningum. Þetta er okkar mati grundvallar atriði til þess að styrkja hér krónuna sem auðvitað nauðsynleg. En ykkur fannst í lagi að bíða með þessa 80 og 5-6 daga fram yfir kosningar og sjá svo til? Sko þetta var það sem var mögulega fært í stöðinu og lengra göngum við þetta ekki. Þið segir líka í verkefnaskránni að þið ætlið að slá skjaldborg heimilin og nú eru 4 mánuðir frá því að bankarnir hrundu og lengra í rauninni sem var ljóst í hvað stemdi hjá mörgum. Samt bara von á svona skammtímalausnum í febrúar og svo segist þið ætla að leggja fram langtíma áætlun í síðasta lagi í lok mars, þá bara mánuður í kosningar. Ef þið viti hvað þið viljið gera, akkur ekki hægt að koma málum í gegn bara ánar í næstu viku? Sjáðu til, við erum tilbúin með ýmis frumvörp sem að mun bæta verulega hag heimilina. Það meðal annars frumvarpið greiðslu aðlögun og að því ég heyri það að dómsmálaráðherra segir það að þetta frumvarp hafi verið tilbúið til framlagningar, þá ég bara að minna á það að þetta mál var í höndum viðskiptaráðherra og hann lagði það fullbúið fyrir ríkisstjórnina í maí 2008 og það fyrst núna sem að dómsmálaráðherra var að leggja málið fram í ríkisstjórn og það komið í þingflokkana en málið bara ekki nægjanlega vel unnið. Ég hef látið dómsmálaráðherra og léta vita því í ríkisstjórninni að gildissvið þess frumvarps væri allt og þröngt. Það náði ekki til veðlána og þessuna ekki til stórs hluta íbúðalána, heldur til annarra lána og við þurfum að víkka út gildissviðið þannig að ná ekki bara til þeirra sem algjörlega komið fram á brúnina heldur verið það víkkað út. Síðan höfum við þurft að standa í miklum barningi við Sjálfstæðisflokkinn svo ekki sem meira sagt til þess að ná fram niðurstöðu að því að varða séreignarsparnaði sem margir hafa kallað eftir. Og ég býst við því að... Það inn á verkefnaskráni ykkar og samstæðum það og vonandi verður lagt fram frumvarp fljótlega það og síðan erum við með breytingar á gjaldþrotalögum þar sem að hægt að fresta gjaldþrotum einstaklinga 6 mánuði og síðan í vinnslu í Seðlabankanum greining á vanda heimilana. Hvað þetta stór hópur sem komin alveg út á ystu brún sem þarf að hjálpa strax og þolir enga bið og hvernig lítur þetta mál út gagnvart heimilunum í landinu. Þegar það liggur fyrir, þá munum við leggja fram langtíma plön í þessu. Það þarna ákveðin hópur örugglega sem þarf að hjálpa sérstaklega. Þetta kannski lykilatriði, þú segir hópur sem þarf aðstoð strax sem þolir enga bið. En samt sem áður þá eru liðnir þessi 4 mánuðir og þið eru að boða það að það muni líða enn 2 mánuðir. Þar til verður lögð fram einhver langtíma áætlun fyrir þetta fólk og þá er mánuður í kosningar kannski. Já, en við erum núna með þegar lögum greiðslujöfnun sem hjálpar fólki mjög að jafna skuldabyrði þessu greiðslubyrði og við munum auðvitað skoða það þegar þetta liggur fyrir hvernig við gætum farið í það að hjálpa sérstaklega þeim hópi sem verst hefur orðið úti og keypti sitt húsnæði þegar verð var mjög hátt og þá erum við að tala hópinn sem keypti kannski árunum 2004-2005 og kannski hvað verst satt. Þar erum við að tala meðal annars unga fólkið og við munum skoða hvað hægt að gera í því sambandi. Við megum ekki fara lengri en svo að við teflum ekki okkar fjármálakerfi aftur í hættu eða íbúðalánasjóði með ráðstöfunum sem ekki vel ígrundaðar og vel hugsaðar og það verðum að gera. En þú segir við munum skoða. Þið Samfylkingin búin að vera í ríkisstjórn og það búið vonandi, ég vona það að þetta mál hafi verið í skoðun þetta lengi, að nógu mikið búið að hrópa vaxtabyrðina og greiðslubyrðina sem að sliga sum heimili. En hvað,
af því þú segir við munum skoða þetta, ekki búið að vera að skoða þetta þennan tíma? Þú mátt ekki gleyma því hvað við erum þó búin að gera og við í Samfylkingunni höfum lagt mikla áherslu á sem að hefur komið til framkvæmda, sem hefur hjálpað verulega heimilunum í landinu og ég ætla ekki að eyða tímanum hér í að telja það upp, það vita allir hvað það er. Þannig að við höfum verið jafnt og þétt að reyna að þétta þetta öryggisnet í kringum heimilin í landinu og þessi mál sem að ég nefndi hér áðan, þau eru afskaplega mikils virði fyrir fólki sem er í miklum vanda. Ég nefni til dæmis að það hefur verið misbrestur á því hvernig greiðsluerfiðleika úrræði sem Íbúðalánasjóður hefur yfir að ráða og sem verða aukin núna, hvernig þeim hefur verið beitt hjá bönkunum. Og ég ætla mér að tryggja það að það sé þannig frá málum gengið að öll greiðsluerfiðleika úrræði sem fyrir hendi eru verði líka til staðar í bankunum. Það er ákaflega mikilvægt. Svo fljúga fiskisögur öðru hverju, það er náttúrulega í ástandi eins og núna, þá eru þær fljótar að fara af stað niðurfærslu skulda, umbreytingu erlendra í íslenskar og svo framvegis. En í öllu þessu þá er alltaf gert ráð fyrir því að það hverfi engar skuldir. Ríkið afléttir ekki verðtryggingu, það mun ekki borga hluta af því sem heldur erum við að tala að lengja í, það verði auðveldara að fara í gjaldþrot, auðveldara að komast á fætur aftur og menn borgi svona eins og þeir geta en skuldirnar lækka ekkert, þær hverfa ekkert. Já, við erum núna til dæmis að skoða varðandi myntkörfu lánin, hvort að þau geti fallið undir þessa greiðslujöfnu með sama hætti og verðtryggðu lánin og það munar það fyrir þá sem eru með myntkörfu lánin núna og ég hef sagt að við erum að skoða hvað við getum gert fyrir þá sem verst eru settir. Ég bið fólk að hafa þolinmæði. Við erum að gera það besta sem við getum gert í stöðunni en við megum ekki fara út í vanhugsaðar aðgerðir. Ef við förum í það að fella niður skuldir eða fara að miða verðtrygginguna við þá stöðu sem var fyrir fallbankana, þá kostar það bara alveg gífurlega fjármuni og þessi þjóð er mjög skuldum sett og við verðum að horfa á að mikilli ábyrgð, efnahagsstjórnin í landinu, að þenni sé stjórna af ábyrgð og festu og það ætlum við okkur svo sannarlega að gera og það sem er kannski það mikilvægasta núna er að reyna að forða eins og kostur er gjaldþrotum og draga úr því mikla atvinnuleysi sem við erum að sjá hér framöndan, 10% atvinnuleysi og það er raunverulega grundvallar atriði að við getum komið í gang, bönkunum á nýja leik, hvernig við getum endurreist efnahagslífið og við höfum bara þegar í dag verið að skoða ýmsar leiðir sem ger okkur það kleift. Þið það var kvart yfir því að þetta gengi hægt í tíð fyrir ríkisstjórnar að endurreisa bankana og skilja á milli þeirra nýju og gömlu. Og það gerist jafnvel ekki fyrir enn í apríl. Hafið þið einhver önnur tæki til að hraða því ferli? Við erum að skoða það, hvort við getum komið fram einhverju bráðabirgða uppgjöri þannig að við getum svona flýtt aðstoð inn í bankakerfið og við erum að skoða hvernig við getum gert þar sem inn í bönkunum og verið að vinna núna hvernig við getum gert það gegnsærra. Mér hefur fundist vanta það sem í gegnsæi í því sem að ske inn í bönkunum og við höfum í dag verið að skoða ákveðna leiðir til þess sem mjög mikilvægt og síðan erum við auðvitað vonast til þess að við séum að sjá það mikla lækkun á verðbólgunni og breytingar til betri áttar þannig að við getum horft fram á stýrivaxtalækkun fljótlega. Það er afar mikilvægt að það takist. Og ég vil í því sambandi nefna að það þarf ekki að taka það fram að við þurfum að fara algjörlega eftir þeim skilyrðum og skilmálum sem við höfum undirgengist varðandi alþjóðagjaldeyrissjóðinn. Það er bara mjög mikilvægt. Já, fyrst þú minnist á hann, hafið einhver önnur markmið eða ætlið að fylgja einfallega því sem að samið var fram að kosningum eða þið með einhver önnur markmið í samvinnu við það? Við munum vinna í mjög nánu samstarfi við alþjóðagjaldeyrissjóðinn og þeir eru væntanlegir hingað til lands mjög fljótlega. Þá munum við fara algjörlega yfir stöðuna með þeim, leggja línurnar hvernig við getum skorið áfram niður. Við þurfum að skera niður, það er alveg ljóst útgjöldin og við þurfum líka að horfa hvort ekki í senn, hvernig við getum skorið niður útgjöldin og hvernig við getum mætt þeim niðurskurði sem við þurfum að standa skil á í samningum okkar við alþjóðagjaldeyrissjóðinn og það getur auðvitað gert með tvennum hætti, með niðurskurði á útgjöldum eða með skattahækkunum en allur niðurskurður á útgjöldum
eru þessi flokkar sammála að taki mið af þá að breyttri forgangsröðun í okkar velferðar á okkar málum, þannig að velferðarkerfi verði í forgang. Það teljum við grundvallar atriði í svona niðursveiflu og kreppu að við höldum vel utan þá sem að verst eru staddir. Steingrímur Sigfússon talar hátekjuskatt, það sé komið tími til þess að þeir beri meiri byrðar. Hverjir flokkast sem efnameiri og svona í ljósið sem Jón Daníelsson hagfræðingur hefur rætt eru þið búin að reikna út hversu miklu þessi hátekjuskattur ætti að skila, hversu margir munu bera hann og hversu margir geti borgað? Nei, við höfum ekki alveg farið yfir það. Þetta er það sem við erum að skoða, hvað hægt er að gera. Ég nefni líka að því nefndi eina séreignarsparnað áðan að það geta komið ákveðna tekjur af því vegna þess að fólk sem leysir út sinn séreignarsparnað að það borgar skatta af honum, þannig að ýmsar leiðir færar. Hugsanlega gætum við komið á eins og talaður einhverja björgunarsjóði fyrir þau heimili sem verst eru stödd og tekið þá upp ákveðið viðlagagjald sem miðast þá við hærri tekjur. En ég get ekki sagt það Þóra nákvæmlega hvað það er. Við erum að skoða það að þeir sem geta borið byrðarnar, þeir betur setti í þjóðfélaginu, að þeir taki þá á sig skattahækkanir. Margir forvitnir að vita hvar þau mörg liggja. Ég bara get ekki nákvæmlega svara því að við höfum ekki farið onni í einstaka útfærslu á þessum þáttum, en þetta verður auðvitað skoðað að því það hefur verið þannig stjórnarstefnan hérna til margra ára og allt of lengi að þeir sem að hafa það verð, að þeir hafa borgað hærri skatt en þeir sem hafa það best, að þeir hafa borgað lægri skatt á. Þeirri þróun viljum við snúa við erum alveg sammála því og við komumstum ekkert hjá að það önnur hvor leiðir sem við verðum að fara eða báðar sem er líklegra, við þurfum að fara báðar leiðarnar og þá erum við að horfa fyrst og fremst á þeir sem hærri hafa tekjurnar og ég get ekki sagt hér nákvæmlega hvar við staðnemstu í því. Af því að þú myndist á sjóð til bjargar, því við töluðum bjargráðasjóð sem ætti að vera fjármagnaður af auðmönnum sem bæru ábyrgð á bankarhruninu. Vinstri græn voru tilbúið með frumvarp kyrrsetningu, eigna og annað. Þetta var nú allt, það var dregið mjög úr þessu í verkefnaskráni og settir margir fyrirvarar. Eru þið hætt við þetta? Er þetta bara spurning þá að ríkissjóður borgi þetta frekar en að gera ráð fyrir því að þá komi milljarðar frá auðmönnum? Sko það sem við erum að skoða hvað auðmenn geta látið af hendi rakna, það er bara núna eins og staðan er fugl í skógi, ég verð bara að segja það. En varðandi kyrrsetningu eigna þá er það auðvitað eitthvað sem við viljum skoða en það verður alltaf vera þannig búið það að það standist stjórnarskrána, þannig að við munum fara varlega í það en það er auðvitað eðlilegt að skoða hvaða möguleikar í þeirri stöðu en ég vil ítreka að það er ekkert ákveðið í þeim efnum og við munum fyrst og fremst skoða það hvernig ef að það verður farið í það að fara í frekari aðgerðir af því það varðar að það standist eignarréttar ákvæði stjórnarskrárinnar. Þú segir að það þurfa að skera niður og staða ríkissjóðs sé slæm vissulega en að sama skapi þurfi að fara í framkvæmdir, það þarf innspýtingu í efnahagslífið, það þarf að fara í mannfrekar framkvæmdir sem kostar peninga og náttúrulega allt kostar þetta peninga. Er ekki lykilatriði til þess að fá eitthvað lánstraust, þar að segja geta fengið peninga inn í efnahagslífið og spýtti að það skapist traust og þar að segja að það sé samið það sem íslenska ríkið skuldar. Ætlum við, af því að nú hafa menn svona verið að komast að þeirri niðurstöðu að við getum ekki borgað allar þessar skuldir, komið í ljós að það séu á 3.000 milljarða. Er eitthvað markmið eða er það inn í ykkar verkefnaskrá að reyna að semja þetta, koma því á hreint svo að sé hægt að koma hlutunum af stað aftur? Það er auðvitað alveg grundvallar atriði að við stöndum við allar það skuldbindingar sem við hefum gert gagnvart öðrum þjóðum og við erum fullkomlega meðvituð það og það munum við nú skoða til dæmis í samvinnu og samráði við þá fulltrúa sem koma hér á vegum Alþjóðagjaldeyrissjóðsins hvernig við getum samið og fylgt þeim skilmálum og sem að við höfum undirgengist. Það er bara grundvallar atriði en að því þú nefnir að það þurfa að koma atvinnulífinu í ganga aftur, þá er það líka grundvallar atriði og það er ýmislegt sem við erum þar með á döfunni til þess að koma atvinnulífinu í gang og ekki síst það sem þú varst að nefna með því að setja aukið fjármagn í ýmiss konar viðhaldsframkvæmdir og ég nefni það að það liggur þegar fyrir að Íbúðalánasjóður fær heimild til þess að veita fjármagn í viðhaldsverkefni og hann getur gert það án þess að það sé aukið við fjármagn hjá honum og ég veit að til dæmis eru
bústaði núna tilbúinir til þess að ráðast í viðhaldsverkefni upp á að minnsta kosti 1 milljarð króna. Þannig að það er ýmislegt á döfinu og við erum líka að tala varðandi viðhaldsverkefni að ef að einstaklingar eru að fara í viðhald á sínum húseignum að þá verður virðisaukaskattur endurgreiddur á fullu og það er ekkert smáræði. Svo höfum við ekki hér farið út í Það er ýmislegt sem við komumst nefnilega ekki yfir til miður, Jóna. Mér langaði að fara inn á hvalveiðar, heilbrigðismálin og fleira. Komumst ekki lengra í bili en þó sjálfsagt eftir að setjast hérna hjá okkur aftur því að það verður vel fyrst með ríkisstofnunum. Það hafi ekki tækifæri til að ræða hér umfangsmikla stjórnarskrárbreytingar sem við erum að tala og lýðræðisumbætur. Það verður fjallað þær. Takk fyrir komuna, Jóna.